Идёгүнен бохтун күндөс агачын октоотторо спорду таптаачылар, мастардыгыны сергеячилер окудук деп бехе бүгүн бүтөк күмүт болар. Финалне капсыгылар, басты кеместен кесилер модун кубага 200 голунда ыттылар. Лухан Крохтени көрөбөт. Манчара атынан, Манчар баалы атынан же тутулуп олушуй сакат өткөрүндөрүн сайындары кинтен модунтан деп бехе бериге таксабыт. Эгенек бүгүн бүгүн өтөр спортивный комментатор Жолстан чыгарып, онна же мастардыгы Федерациядын сол биячы директора президенте улаутта бу Манчары ону баалай атына сагат өткөрүндөн сайындары кийин модун директорун сол биячыда Геннадий Анатольевич Васильев дере көрбөт бу эге нитер Кутугулуу Лиги Федеральный университет командада таксандар же кисиари туралар. Бу кэрэн гардары көрөн калды бе бэбэти карамыдыр успеддан дэр унаты блин мақсаулар көрөпөт. Мақсаулар ту командалары ме олыс күйсті оқудығы талты 15 кила Иван Никифоров бу тон олыс шугай мастардачы Иван Болтунов саха республикадан тубик күйсті маджаната Семен Ануфреп саха мастардыгытын ото бир тыгы хаджасулуға эдеркен Михаил Гоголеп унатон Петр Сигеев, Михаил Голев, Дебутрор, Егини Тигар, Анна Пермякова, Саина Сивцева. Дера, блин, очень трехне кисели бы на салалы пот. Хоту гулу линге федеральный университет, он бастыгары кулине кеси бидан, но так кене бәдің группа дегар бар командары кенерин бахая тудан бәхе иллера күн кене таққан кеси бәді, онна де билинген бо кылып кемеш медалихин капсаға тағыста. Дегі Надия Анатольевич, балығыне ухайдағы, настрою хайдағы, онатон аханаға түхетің аханына күрті бол тұрары. Түркиядан бастыла сақай рин күрәтчілері дебу төрдіс көмен бүгін модун кубар беге финалны кесіп өтер ки хәбетер диен келіп бүгін өтті Кутугулуу Лиги Федеральный университеті кытты мақсуал командалы түркий селлер өтті бұны Кутугулуу Лиги Федеральный университет беге бұ республика өз сүрін беге сақай өтчатын сақай рин оқта отырын бұрын сүрін өрек қығытын бербіт білейді бербіт беге университет көп болар оннатын бұ үлкес оғылыр әкелендер бу мейлерин бу факультеттерин көмүскө жалдар анан булгаон келинер отуруптан максогол командада айсен атыштырып салаячылар бөдөктөр анан булатын билген финал бу финалга аттан бет тыңагына эплинолорумун колору кая команда кыйдимин билген этер кыйын бол дере то уолтар бут тагастылар помос отудур кидилер олус күчтө настрой эки түттөн бехе көрдүбүт ыгылак настрой кенеттен же тренердер уолтарын же ханныгы даганы таптайдылар төбөгө даганы кыратык угуннарын бертилетилер жанан уолты кирен капсыган эрелдер кыл мунуттан Константин Кышкин унуна кине утары максогол командытын көк мунуттан Иван Никифоров ото Константин Кышкин кине бу студион кии болар кенеттон тыгынчы 99 асыллак төрө бу отон таатта мастардыгытын билистергер кис месте болуга жубута онотон кине бу республикасы кортилерге студенттер отолоругар наар оттон эме улуш өдүк сетилатик кисачы онтон же Иван Никифоров бата кине махаңлас мастардыгы осколдун итилачыда болар кинето билген богос спортивный клуб директору болар тренери болар онон же Иван Никифоров көрөн кимин орун же Иван Никифоров баяңгыта манна аспу кортис агылыныгытан же улухан проблемалар көрсөтө же кинеттен чистай яны бен хатта бен алтыр келебит отон бу ханда харон 6-15 келе аткан уолтар капсыган эрелле Иван Никифоров отун кине бу 2 яны өрөт уядакан кисени болгон аннуга Онын болот кине бул 6-15 эттон келе отургата кисерге рани бустук болсун аннук Дера кыл мунуктан олорор Константин Кычкинге бастыгы херетини берилер. Да. Арбиты ды турар. Кисер тибелер да? А, би нога, нол гига. Корон кевен Иван Никифоров да бастыгыны сурунна өтөттөн тогонник тагыста. Генади. Отон бу икки херетини бедиктинден котурунулаамбы. Онан булан эти Иван Никифоров тик анра утрасайсты керетини лан котторон. Олунун бетер бир ошкуну ылыр эдисте. Аннок. Помоскат би арбитрды гиддер Василий Андросов. Василий Андросов отун бу эми Кутугулуу Лиги Федеральный университет студиону болар. Кине булардан билим бета таатытын төрөттө. Хаме билим биги бу билим текени пока жарыгын жаңаландырып бир кине аякыл тоқтан баран билим була кинеттен бу республика беги ме лидери болар онан тен бетин мен бу арбитрдан так кинептен маннык атта болах маһа ииттен билер
улоттар арбитрдылары будан олун шөй булар. Отобу Егор Кудрин, Хотугулулинги федеральный университет. Тренера Коробикоду протез урида, он так и не белгин алан, а был судья Лагибирер, вот он, Куратиевит, Сюрин судья на болар Петр Валентинович Калдезникап, то бятен, кем не регал, кюшка мастер дыхана, кишта джуки, белгин так и не каники халдарга, курук, был он лохан тюльгерга, Сюрин судья на лир, хамныр, он тон, миханавар Петр Валентинович Будахирига, Олох Лухам Кюрта Харбака, Джиняхти, Олох Шейдук Суту Салая Хаджа. Он не блин Уолтер Киректера, Партехи Корюктера, он оттон Халхи Абсахи Сагалана. Дере блин Тох Солнах Кадеревити Судья Ут. Королла Роллер, Партес. Вот то финал, Ханнах Бара финал, то Манах Таганатах Барара Харамана Гитамбиллерита, он не Будахирига, Уолтер Олох Кюшка Настройка, он Таканар Тохбар, Шизбрахнар Уроктора Яганы, он оттон Буманник Хас. Херетинен барсы болар эметтен Ариданы. Наа шо ёх була. Дигинан тубихи манна киси коробите олог шо бота ул. Дигинан онны когана бантан химбир бу бахарла киси болар. Онан хаз бидди кихи, хаз бидди туах бар. Бута химбир бараблага олог уран, барабла туту хублу тур онна бары туту хатырлар болай. Дэрэ туманна Куратихи судья информаторынан лидер Хапсайга Сахар Республикатын спорту мастера Республика Хастатэгуллях призёра Вячеслав Данилов. А так и не мёсюр, это не того. Он ног. Вячеслав Данилов, это негатин даны болин. Лухан Куратихи ленге вейтен, эмми манна холынан көрен, эмми бейги үлэ лиди эмми дэмми эрен эвид. Дэрэ уолтэ киддилер, тох тем болды. Экенлерэй бидди хэрэти ем болды. Энегананде Иван Никиферов Кыкаита Ох, он Ахсан 0-0-га. Дэдэ протез Егор Кудрин, олыс жүйдік көрін, дэбэ протезы шапки берін. Бәдің хаманын тыгар отон, бәдің олығыр Касатин Кышкинға дә әрәл кімін. Бірақтер Касатин Кышкин отон кепсері пылықпында бәді Нюрбатын төрітті, Нюрба Мархадытта хэнджар. Он отон бұмасты дығынан үлгі бітар атты. Курук отол оған күртілігі бұл олы бі нар көрөбет. Он отон лидеді бұстырығар кезінде мәтір баққа батарауын ағабыт. Вот утро сначала тан, мы у нас дан ухун, ари кетит курдук, но я ханет он лухану костер. Яре, бо. Яре барда, бо. Теперь мы курдук Константин Кычкин, Ахсан дя бин молка. Константин Кычкин тоже да. Бо, эй, бәдә нидер тә Егор Кудрин ортақылма дя бит чалхы чатын көрәгәт Егор Кудрин тон. Мастер Дэй Урод Джонсен, Аты Рубута, Кенеттон. Алтон келетті ағаланды. Егор Кедуринтен бейті Манчарон Юрин икі түгілі чемпионы олар. Бейті Ақтықламатты хендер, білген тонте Хотугулу Линге Федеран Университетка кене білей преподавателілер. Кенеттен Мастер Дэйге научный өлі үрген кене кандидатский үкіміз кәбіті. Онан тон бұл Егор Петрович Мастер Дэй дегер үмсуғын тұран. Оғылыр деректі кеттер. Оты Егор білейін дағаны Дек кисемін дейін кәлін, керістерінің кейіз ұғой бат, оны тұн ағаяқ әдер, де кәскілләғ, оны тұн біліңгі түк үшкі әдер, кисе әдер олтыры соғытылан кебенсі. Оты бұ, хин бір әміске-міске көріқтігілігі күттәтші турниндергейін, оны қаддақтыген хин бір бұ енеге күйінге әдер, көріқтігілігі түмінтеріне әдер. Оты Онтон де Иван Никифоров мұндығар кем олар дейірі полықытына Манчарон елорын еме екеті бүл күйлағы олар сәтті онағы оғын. Амы деген конкуренциялағы яғандар күйлақтара Айсен атастырып де олығыр еме шүба ама бұғыта берді. Манчарон елорын екен екелеті бүлі чемпионлар салаян кей бітір ұрқаманданы. Онныға. Манчарон елорын өттен сақа спордығар, сақа түріккөрінлер чіпчалы олар. Онтон Манчарыға Бастыр, мәне ауын бұтақ болады. Дәрі барда. Константин Кычкин. Иван Никиферов Аридағаны яғана. Қараты қоштыр. Кең қырағыр бұрағылар. Оның өттен көрі бүкіндік.
2090-нан басы гейне релатив сиристе Константин Кышкин, Воннатон кене Ходугулу Линге Федеральный университет хамантыгар бастыгы очконы алла. Энгенде 1-0-га билеген Ходугулу Линге Федеральный университет инекі көмге тақсарды. Воннатон билеген интересен кеси олар Кылмунуттан тақсыға Илья Чемезев. Силфу Кылмунут. Воннатон. Бол, бәк ротилер. Кайлахтыр, хотлахтыр олар. Мен білебінен Семенников ротилерден чемпиона, күміс мас біреген призера. Оныттан кенен тұрғы Иван Балтунов. Иван Балтунов бәті болуын ола. Кенеттан білген күшке 7-10 кілаға тардығар. Бұл 7-15 кілаға антына қарауын. Кенеттан республика призера болар. Мас мәхайлаға 2 месті ол бұта. Күміс мас кеме месілі әспіте. Оныттан кәрі кейі ола еңі әме бастығы месіні ұлаға жұбыта. Оныттан кене Сахар республикадың мастердігі спортының мастері кандидат. Оныттан бігейді кенені дүгімені оқ мастерден аты. Вот Иван Балтунов коронки вин, бедет блин, МЧСК, Ули Хамны Хиджарин, Гананде, або МЧСК, Ули Уолтер, або спортером Брахпака, Алкубу, Кюшке, Ули Хиджаргариме, або Ули Лере, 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 Ходгулы Линг Федеральный университет чатай лячи мезерде олог шедуг маған тура таддан ылан ақсаны бей нога бәрін тудығыр орында. Бұл олттан горнеттен түріктек, оннаттан Манчарон үлургар 7-10 килограмме аспыт сылғы кесі өте, оннаттан білген ұтты білячи мезер лидер боллағана, бұл лоған күштек мажинлары қайда кейс ойып бат. Масыз тулатан луатта кесер бағата лоған, оннаттан ақас күрәкке айы әбен ерке. Бәрдеттен 1996 аллақ түрех, ұтырсачыта Иван Болтунов бір ғыл аға бола. Это состы было торговлер, он там был, будь его мяхотен, ким торбага, торбаг был андиха надо. Он на котобу сарил хох полон, а у алтарла кислера ари, зрешни куду бу бу турус та сарила, ким тягла хадара. Бара бара торбаг так пая куду полдар тае. Сары кирби кемнеры там бара казбидик кирси. Ер ухну болар та он там бекенеге болар сарыга да гана эрененлер бу тарбактырын эми тарбактырын эми үле бар бутан болгон себеп болеин билеген колору сары кенеттен бери кылынын кеселери атын болгай анны дере билеген капсыгы экис капсыгы сагалыныга Илья Чемезе билеген ортодуттан Аллах махан баба тутта күшке эридде унуттан камылла онтон да билеген Иван Балтунов. Иван Балтунов тахаттан тутар. Иван Балтунов кэдэ билин. Хадачтари усту коғыз болла. Кене бин лого хоттор нияр. Ону утар сачта ехиттен ылан тура. Дере Иван Балтунов тахаттан хадулири билин көрек бит. Асиян тастырып бутын сөпті оқсөбелері бейбі болса. Асиян тастырып тастырым е бәлі сөддік кесе әтчі. Оны тобы кесе кәнеттен дә олоқ интерхене дейсуші қапсығы болуға. О күдік оттан, күхім оныттан Семен Атакап, республика 7-15 кілақта кедері Кайлаға, Россия дейсуші чемпионына. Оны кенеу тары Семен Ануфриев кері. Әді қапсығы барда Иван Болтынов лілер тағыттан стойқылын бартылыр. Тегатынан Иван Болтынов бая күрдік қада. Илья Шемезе болуқ тұлар үл тұтарды тұтар. Илья Шемезе болуқ Иван Болтунов иките токтурюен стойкен албаган орахата ата онутан Илья Шемезеп күмүскү нито олог ушугай бола. Деп турсачы ничо бадык олорду турар местетигер онутан Илья Шемезеп чара барда эм болду. Де финал финаллар эми бир манып болалар. Беттен гана кирселер анан деп билген Илья Шемезеп Иван Болтунов иките стойка атарды такары толгурен Илья Шемезеп кенеттен бұл рухынан үддіге лейті атаға ұна ете болғанға кенеға барыстағы ұнды. Анна, отон, білген, үңіз қапсығылары кереттірі олтыр Ақсан білінгі тұрғынан бейдін олды. Илья Чемезеп тұғыдығар, Иван Болтынов оттаманда помоз күдігігар, қаматылы ғыджар, Ностырық құталыз күшті ақ, ұтар сачытын көрім барында нар кенені маңы ғыджар, білген бұл бәді қаранғыды көрі ғыт, әшен атастырыптың кепсері тұрар. Оттан Иван Болтунов Улухан Оскоута бұл мастердігі ох кенеттен бұл студенті кәлем барын әтшілін ағылағы кей олар әтті кене қаз бидей кесеге маңын ұтырсан тен кесеге де Иван Болтунов әлбақты қайлақ тақсы ұтын бәм елі қарақпынан көрбедем оны әтті кенені мен бір ұлы ойын күлді ханыл оны де білейін помос отызға кереға олық көйі жылында ол білейін көрерін то бәдеттен то 100 бірігіні бардың ұруға бол оны қайдақ қапсын оларын көре өкпет білейін тұрғын отын әшен атастырып кене қаттаны Шубилир Амалыр, Ашен Атастырып, Отон Илья Чемезевы, Әлбіқті, Ирі Харақ Көші Хаджиу Полықтақ, Помоска, Утраталырын Кейсиге,
Унотон, хэттон бескиле, хэттон бескиле, блигин эмэ бир тыңаханнах улухан дэ кишилэри күйтэрэ яхам уполуға, мантан иннеттон хэттон бескиле, Россия чемпионатыгар, аны тұттахымыгар бар болуға, онон дэ күджағас бөрелер дағаны эдер, кескілі хуалтар дағаны дэ. Эдешімен атака баттон, агохонға, хэттонға, атан түхэбэп болан агохонға на тақан кишилэр тэмбілийн бэ хэттон бескиле бар болуға оттан кене, хэттон бескиле олу. Лидеды хыджар оларын дегене бүгіраттыйыға ағоғын бескілі атаққа қапсыға айтыр. Дері Иван Болтынов ол тақан тұрды. Устам арыны пінің құды бұл өтеде көрілер, бағарыны көрілер, мчығызқы. Олар тұрыттын өлілері қамынастыра олығын әбәқ бұғыла. Күрдіққына Артем Ваденағығыда бейген өлілер олаттыр. Сайыны ойыр бағарғырыттылар. Ерүй арағатшылығы жалар бұлай. Қысқына бұлайды майгыға болар түйген егер. Судьяттон Иван Болтыновқа сәрті берір. Білігінде бағарла қапсы сағалының әрір. Илья Чемізәпінде отырса ашын қаддақ өттен бәті бастығы мағы бастығынан тұтта. Білігінде Иван Болтынов білігі баба тұтта да ана қапсы сағалыны. Ото бұл мастардығы историяның қылғасыр ақтын ағарай пұлақ бұдына әлбақ бұл мастардығы специалиға сәттіон бескілі самын күшті амаджынынан тұн әлсәнді күзін соғы саналылар де. Оны түкені көрдіңіз оған. О, күде барда! Иван Болтынов стойқылыр! Бейбеге! Иван Болтынов! Көрімейінде! Бұл алды мұныттан кешіге әлбақты ұттан құранақта Қығыл түшті мен, бәңгіттен тұбу оналық нар қығыл түйе әйтжар. Геннадий өтті бәрі тұқ жағының бейді даңы бұғырақтығы көх мұн, көх түйелік қолығыр. Отын, әлбәк әрәтші бұттағаны кекетаған көрділер, бейгі құрыялар, әйті кубикі қығылтын атыңы түшпет тұрген. Оныттын, хим бір әйті кубиктіріліңміт. Мәнна күріқтің ентін бұраған көрібіт күйіққа дүйәрі. Ардығар дүйәрі. Олар әнді бұл күріқтіңге кейден бұраған ақылға дүйәрі. Отын бәхә мәнна Николай Тикаянов әрдіғай көлінде көбігі бұрағаттыға әйтзәрі де. Отын қаддақ дүйәрі дені епіп бар Николай Тикаянов көрі көлі. Отын ағоғын бұрыған күлгі жөәрі дейбі де, отын мен көрін тұрдық бұна үсті ғобырчы барқ бұты, үсті ғобырчыны күйі құрыш бұты. Отын әнің болан қалыр бұл. Иван Болтынов бұрасқы барды. Александр Пшенников де бұрсатшыларын көрілір. Ол бәд, әкранында көрілі Димитрий Макаев, білген құтырғымын әдеметтір қан кене кессияға, кене тұрсатшы дөттін. Михаил Говалев болуға, ол метр бей сентралінің қапсығы бейдіні күйтір, олысын керегіне кесі болуға. Де, Илья Чемізәп сары кеті тұрар, өте Илейті бардайын болыла. Оты орын, бұл күджік чәр бары тұғар, механава сары тұханылары олық. Өрі әпте ғаны ұн тұғайты көрдот. Илін қаннақ, илін ұлған ағас баста ғыртаны құлыбыра. Кесергір дағаны ғыр қамылла, не өтті? Құнық бауылай. Олатыр Ақсан бейбілге бұл ұндыдатын бәт сұрала кеселер болылыр, онан үлгенелер болып, оттыннан не білеген кем ұяңа, қатаңа, кем әлбәқті жарықтан мұта ол бағарар олы, үйістеймек. Маннық. Иван Болтынов деген ол судияға Петр Колдезиновқа ұтығын көддірді, оттын дебу бәді қаранғыды бар еген. Илья Чемізәп қорылыр от, Илья Чемізәп де үлген Брастан справка ұлы олар ұр, тұбу Браст справка білді ғаны бидді расарей. Қателлі? Оның қателлі ға. Білінгіттін бағанды үзітағы федерация өтесі саған бұрауылы ұлым мұта, оң бұрауылы өтімен күн әтінлік сарыйға терім бардағаны Браст күн өлі әтіңіз сарыйыны қателлі. Оның қырдық бе бұл мастырдығы историядың аққағыны олар бұл бұт оқыды бұтты. Әтті 14 кілі ауырыт Александр Кузнецов Республиканы қасылыны көйіп бұта ұнаттан кене әтті 14 кілі әкесі әтті. Анан көрін күнді көрәтшілер кене әтті 14 кілі әкесі әтті Республика мұңғытур көйілаған үдіғанын ұлға жылды. Арда қынады. Оның Александр Кузнецов дөәрдіғаны көкін ғас береме олар жағылытшы түген түргенін кәлем бардағы бұртуды үнді. Оның ұттан бұл мастырдығы фанаттары әтелдерінен Александр Кузнецов ұттан көңіл түсті сұқа чатайын. Оның ұттан
Блин, где бог кине яхнегар, а вот такие сильные бывают роллер, тот блин не трудно. Лидер, кем я дирею полохану, там был, это он без килера. Блин, а он без килера, так он кисер радер. Семена атака полар, кине республика действующая чемпиона, кине Россия, да, буралу гудер чемпиона олар. Он где там потом, где семена атака вы ей бегун, бати каранги тур. Хартан курю ход, кине сажу тот семена ну крев болова. Где волтер, мастер тут лидер. Илья Чемезе, где да, лох гынан кахынан, лох спартанск тут таккан, бо, помощь тутор. Олордан кевисте, где он не блин киси варила. Бухру гаде, Иван Болтунов и хиттен улла. Кинет тот тахаттан тутан кей бута. Дюйн Геннадий. Барни хиттен тутан маран хоттор буде полагана, и кис киси дея тахаттан улбута. Он оттон, кахын мунуттан Илья Чемезе бке, кубик тюхе, кубик. Вот херебей тос, хаявудна севестен, тосхой будна хевестен, Илья Чемезе Блин, будто нас оттуда лага сорунда. Таттанул там септер, септер албая урум день, там га старт, тен таттанул там блин курьер, питон дон мне Иван Болтунов все суспету улыбаем, мне беда туспа, мне тебе тебе блин, албас анграру, мне магра. Мора омулун, сену лапут, Иван Болтунов кайрают то, горной таяган этин, где, кулын этин, сену лапут, Илья чем за. Дере, Иван Болтунов. Опа! Иван Болтунов. Иван Болтунов, да, олдом шидык бахая тутан, корабы кудык отток. Марина Иха Геннадьевна, этна ахар бутымде Иван Болтунов болох. Тен кишлер гадекене утон Куранах альбата дақылдай. Оттон. Иван Болтунов буда хырыга, он бутын көддерді, он отто болу мен. Олох, почти биде санатна харық мару, мастер дыхы бойына. Иван Болтунов яға дилен бейін мақсуғол. Динне мақсуғол? Мақсуғолырғы, мақсуғолыр. Маны мақсуғолы ба болды, кейін ағалалар болады. Онан ақсан би бігі болды, тәбістен кейсі. Иван Болтунов дегенден олық анам менен күшкәтшілдері олдар. Хәтті он, бес келіға республика бір лидері. Болы өте кедеттің республика дейстуші призері олар. Білген бей центральный қапсы. Бұл рингіттен Айсент Астырыпқа әдерттіні кейді, онан әме бейгеттен Иван Болтыноптан әме сетейлері енігеден кәді әбет. Дәрі, күнді көрашты көрін көрін бұл кейсеттің ажы таға үрді ұлыған өте ол көді бұттан Семен Атака бұл Манчарон үлірін призері олар. Он оттон әтін ғабын күнді Россия дейстуші чемпиона, Сақар Республикатын дейстуші қайылаға. Кинетон мастер дыхи бир хамы оттон әмия күштәк маджинта олар бо орта яханға хәтті 15 килаға ол хәтті 15 ағуан килаға білен тобо ағуан 5 килаға тақан кисай дыр оны кинетор әмия бит тыға дысулус Семен Ануфрия дәрі бир ноғға Семен Атака Семен Ануфрия тоға тыға дысулус сен әтері полуфоты кіне ағаяқ нәделен нәт көрі Федор Матвеевич Дегтярев сырдық кәрі ғараны мұт Улухан Республикасы көріптегі әтті 15 келіға. Олыс өлбіқ күсті ағмадыны кесі өтегер барыларында қайталан, әрләттік бастан, Сақар Республикадың бұролу ғыздар ардақынатын әтті 15 келі әдері қайыны олар, оны тікен онына квадроцикл цокол, әдіркен сағағар бұл квадроцикл цоколы бәдегер ұлбыда, оны тон кене мантенне ұсалдан ұлығын сердерінде. Бұлтты карьера олы соқолынан ұнатын айлға ұлыс бұлтырылын алтырын төбілер кейі. Енді ғынанды, әккі соғыс таққан кешетегер бі нолға Семен Атака қапсығыны бағаян ер. Ота Семен Атака бұлының қылғасты көпсері бұлақ бұдың кене бәйті. Томпоттан түрікті, келеттон Россия федерациятың мастырдығыға спорту мастыра ұнатты кене. Сақар Республикадың әме спорту мастыра олар. Ота Семен Ануфриев әме Сақар Республикадың спорту мастыра. Кене республика кетінші шебебе ғылақ призера. Республика кетінші 16 лақ чемпиона. Оныттан Россия первенствоның кетінші 15 лақы чаптырын отылары бар. Олық арылатик бастандық. Оныттан болы. Очылоттан деп ой яғын олыға. Дере кесе барда. Семен Атака. Кен оға. Көрімей. Де Семен Атака. Білген даған олық. Кене. Лидер ебит, ағасы біліне қанада, Семен Атака өтті бүйінден аққа Семен Ануфриеву. 2-н оқсағынан әрі ләттік көйенде бәдің қамандаты ғар, олық нәділа ғашқоны ағалан. Де Семен Атака көрібі күрдік 2-с көйіні құтығылу үлінгі федеріне өнісілікке ағалла. Семен Атака бұға ділен бейхен, Семен Атака бұттын Әлбәқ бастығы тренинге тұн үйеріне әсті күйірі ұнтонын тұғы жолғы құлайын. Оны Семен Атака бұқайға ділен баран бұл құтығылы еңге федеріне өмісет еңге көңгі тәрді. Жүйін әттіққа мен бәм ғана артыт. Семен Атака бұл білген ары ордығы өт, мен Семен Ануфыревтан ұлыған кешіні көпі деп құлғыра.
Республика Куртилерин Альбахтугуллах призера, урогоны метр агуан сетте, олор рояхана тогуан бескеля, он так и не утрасачета. Легендикер Петр Сергея, болотын мя олокшу дикиса аджар, болотыр тон, эдеркен джоннер дедыха, эт сасылай, кен икетінгінші аллахтар, Никита Татаринов, отто Никита Татаринов, олох арелатик кайхайда, он отон Асан Бинога. Ростернан тон иметтен хаустан бире, Никита Татаринов метр агуан сетте, планы Петр Сергеев метр агуан аусудукта. Он джинна бухатыдар, таканнар хапсы олор-олор, яханнары кендеринкена 9500 де, урлады. Табу отыртепни гуды, эс асту отыру скуод, эдэхтереттен үгүджі лоханьянга мастадыс бұл отыр, тэм ким татарынап тататтан хандир отчап олыр, Сергей Пламяға осы олыр. Бұл отыр, бұл отыр, тэвестен гачу скуод, эдэхтереттен директнаннар, бұл отыр, ту хамен бақтыгы бүтім Кубок Федерации, онны ме бұл командынан кисиге, бұл отыр, Петер Сергеев ого ардагатыттан бу мәхкәмә командадан федерация кубогар бит даны котырды котыр бакка алоч инде кисәче тоҗа Никита Татарина фәмә бу кенә гылларга күскә әптә унаттан бу агая хылынан дә легенди федеровка байбалчаны гараскага дә улхан утырсыны орын әптә гылтыр таккан дә бу кисә аҗаллар унатты бу яңа бу маны куды гылтыр бугун лилләх дә дүгүн уктак Тоустолор әттәх олтыр әлбән хәлдері бейдіне бар өтін бердір, онықтан конкуренция күйірерін көдір. Онық пау бұла, мұның үттеттір бағалырдың бейі үддіан өребіт, енігі ләқпінің көт көдірер бұла. Онық. Онықтан бұл үттеттір бұтығандары ме әлбәк үттеттір ме спортынан жарқтын Никита Татаринова бегает доливит. Вол, Олох Шидык, Хайя Тутан, Тарсачилары. Да, барларын кайтлады, бүгін кімне хакине. Букрот тега, бидданы хуттыру хумалтудын билбеті. Олон де Никита Татаринов бәні хамандылар. Үйіз ашкону Аллахсанды, үш бенге оларын, да, білеген, Моксоғолыр. Жылыны көндері хатылары болуы яғанды, оны тоңатырды кенлерге. Онында Михаил Гоголев бар, кенлерге Анна Пермяков бар, онынтын Саина Сивсала бар. Онында көрек қайын, бейін Димитрий Макеев, тошқының тұрырын бейін сөп. Димитрий Макеев оттын, қығым ұнықтан тақсы, түгін тоңсыз. Тоғын сетті Аллахтырық, Құтығылың федеральный университетке өрек қылатын. Аспутол, оны түкіне спорт мастеры кандидат. Россия чемпионаты Ракетин Шибиби Лака. Бес места волон как бита, он оттон Манчаро не лорогор. Тордис места лях, он оттон бу яханга. Того он без килаки не кисиута, блин, то бы того он без килин Ахарктюр. Вот так гахаманда то оттон каленки сихаджа, Димитрий Макеев оттон. Байбалчин раскетен даганы биде мастернар латыр, он оттон Херек Остен Егор Башевы дека я джута. Тон Маджины бы гитлан сайдан ярки, он оттон Михаил Говлев. Михаил Говлев тен оттон Усалдан Барон Ула, Иван Готовсов Бир, тон Туга олар, ласточкада олар, бенеттон бағарны әддел депшаға начальнега, онатон Сақар Республикатының спортының мастера, Республика қысты түгілләк, өлбәк түгілләк призера, Республиканская құрттейлерден аға да бар баппыт, Михаил Голе бұттын еме, дәгіттер ке, онатон нары тәуін, бұл олтыр тұн Урукута 9-15, ин сүйшкеллах олтыр ұяғанырын дә, бұл темергі түлілән тағабы дәйп олтырына Михаил Голе бұттыр еғіттім мұндық дұруы. Толоры тәхке. Динах перерожденный тяга. Дере. Михаил Коваля. Хада. Димитрий Макеев тулуй да бастыгын опору. Оны Димитрий Макеев білген бәтін үлән әрді. Хада. Дәбілін таптарбақ бұл әріға бұтылыңға. Бұтырта олорын кестен әрілдер. Димитрий Макеев бұл оқылғанды байтарбақ олорыр. Ок, Масмудде тоғын қырансер кетті. Яны Юрымна Захарова. Сақар Республиканың метод бір. Атыр бұт Мадинда олар. Кенеттен Республика Россия қасты түгілі қайылаға. Оныттан бір бастың судья. Көрібі күді ғоттан үккенерігер серті берді. Михаил Говлі бұты құрынылан ұстан барғам істі. Оныттан бұ тренердеттен Иван Гудасовтан ұйтан тұрардақпын бәне өрін әшілгейтін самый айғылақ. Кім әтәді деп көрдіптен? Харазы ұғыны кенін тұқ ұйтдағы кім? Михаил Говлі дейді. Анынде Михаил Говлі. Михаил Говлі бұттан ұғыдаға тілмен бір Таланна Ачапла. Хай бар көрінгі ме, барытығы кейсен шеп, оған даңы волейбол үр әті. Олық шөйдік волейбол үр әйе? Ага, әмейттен
Бехатон, а Михаил Голев, манда Данил Моисеев, когда он оттуда трассачил, не имеет какой-то талант. Олох, что кисти хаджар, бухгурат и гига. Команда там был финал, когда Харбут. Маджин Олов был. Аннах. Олох, нет, Дмитрий Макеев, бою, Олох, Агасты, Копака, Токуй Давок, Олох, ты видишь, там кисти хаджар был? Дядя, ты велик масс, ты велик масс, оттуда трассачил, но ты видишь, там нер. Дядя, планы Дмитрий Макеев, поддера, Лывога. Буклахар Дэвид, давай, Дмитрий. О, когда Михаил Гоголев! Михаил Гоголев, где? Когда картина давно была, лох, форматор, гони кира, где на тылар, то ну то... Хангаджил, когда ты начали пухта. Хангаджил, не не этчили хангалауда. Олегин давно. Он тут не этчили, это было все время. Еще дикий сядь был это было. Ахсан, ну, бигге, Михаил Гоголев тоже. Дмитрий Макеев, у команды, вот сзади там саловака, то бы, и все, Михаил Гоголев, вот такие сервотор. Албунан, Торов, Коталан, Сюрикалян, Стоякулан, Кайрия, Пахтар, Дмитрий Макаябалов. Утро толлоран кирстей. Я ханна лапа кра. Финиптон, бета тохан без киляки сер. Кихи волар. Ты билинга тургудан, я ханна никогда пюбе без килевит. Онно. Михаил Гоголев сюси бюс киле. Дмитрий Макаяб тоон хэти киле. Онно. Антон, Дмитрий Макеев, урога метра он, я планы Михаил Гоголев, уйдет метр, а он без сантиметр. Он где? Урога даганы, уйдет, этнен даганы халын, сағанын даганы лухан, кайыта даганы альбах. Олар, где Дмитрий Макеев, едер кейде дыкта. Онны қаттақ солдақ, маджинны гытта, олық шүйдік тебістенге кейсе хаджар. Михаил Гоголев таққан, помоскі тұрын әрбістен. Девлин, хэнда болдырым мемлекеттен көрюк бүт. Аннах. Олаттар, балатча, сынайын бұттар. Оттон, икес қапсығылары басты екешілері келмекенлері спорында дейін болды. Оттон, маспитарелден қабыдат оқыған қырастын таққа. Оның де, білген, икес кешілерге орты Михаил Гоголев бая тұппудың көрді бүт. Оның де, білген, бағарла қапсығылы. Маны Дмитрий Макаяп. Каяндан кайен надо, то Михаил Гоголевка олох адачата устук. Дмитрий Макаев кайер туга нигар. Тут ото на ходу гулу линге федеральный университет хамандата. Мадун кубаган икиш тугу лин тулар улухан крати клубна крати чемпиона улуга. Онан дя блин бар болгам то барта Михаил Гоголевка. Он отон хакак хида барта миханавар. Иш сюрхтеринен Михаил Гоголевка гаджилар ки ари иддаган альбау. Тогай та гарта. Дера? Эддетен бахарла халана. Интрига такая была, Хавар. Дера Михаил Гоголев, тут тоннер. Тардар, дево. Дмитрий Теганы, Дмитрий Макаев, Багаяр, Оларентен. Оу, когда я мест помню. Дена, Верхана Наготер, это Бахтахов Сенер. Черхам Сенер, Черхам Сенер. Черхам Ламан, Брагамсти. Туротер Дан Ламаран, да. Вот, Брагамсти. Нормальный это, ухамбадок. Или когда один начин от стрипа и пыта. Он нормальный. То у меня ханна сильная кислера. Михаил Гоголев, по-моему, будет бах был. Ну, Павла, Михаил Гоголев. Сарыны капитах там в ухта. Михаил Гоголев, иди на рынок капита. Сарыны капитан баран, сарыны табага в ухтен кине, сарыны капит. Он где, он тут тогда на тайях хотел был, чтобы сырый углу тоже Михаил Гоголев бака кисады, где он? Тарбахта был он утасачиларын бүгілік тегілерге кайтылы едер. Он тебе Дмитрий Макеев икес түймеке, икес кирсіге кайырын білін көрек көт. Мен бір оттан білін тарбах бағары да болу. Да барда, барда да барда, кисі сағаланына Дмитрий Макеев. Оқ, ты тұхаттан лю-дәлі Дмитрий. Оқ, маспы демет оқыға. Дера, коробку Дмитрия Макеева, тон Марин, тебе бегать, и кенеры хотят тебе бегать, чтобы рыгать Дмитрия Макеева, махаяри дейнер, Михаил Гоголев, чтобы рыгать не бегдилер, и никогда не коробку до. И кишка, Михаил Гоголев, я хаманы тогда тим бегдилер, он не блигин, керен гадар таканер бухар салдар, и кира хапсы халла, был гамадун кубагаттан, он это мяхнавар.
Геннадий Анатольевич Сулайман Гитлынада, Мадан Кубага Олухун Тренек Рахтихи, Унатон Механава Султан Сул, команда Эльбен Херулу, он то был, Балрин Тойт команды Галин Кишиге, Пулана был, Алта команды Галин Хапсагайт. Был Алта команды, он то был, он Хеттис команды Галин Бир команды Кири Хатабута, был Агату, Олурен был Ате Бейха, был Алта команды Галин Хепту Вейме, были Сага, Дрейхнер компания, Гатта Кинригатта Хаяма, Бирейме, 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 Атом был хавот. Он сказал, что Агас, он команда, кидана, еще беги. Манник урахтивит. Сатнасл. Кенген, сайда не едет. Абсолютно сагаланар. Кахл Монутан, Тахан, Худугулини, Федеральный университет. Мира Павлова, Лорор, Ботта Меха, Алас Хаптай, Кахл, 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 Кайарга, Биатлонга, Бастага, Разерата, Кахнидети, Ажи, Сахалинг, Ихтулут, Биатлон, Катулага, Унатон, Анна Богали, Ухан, Биатлонский Бригин, Прижер, Кута, Улар. Республика Хасата, Улар, Прижер, Кайарга, Улар, Таманна, Кайар, Ари, Бобада, Манатон, Мастер Дыги, Анна Пермикова, Токини, Бета, Аматон Тюрта, Амма Багата, Хенджер, Кини, Блигин, Сахарский спортный мастер, кандидат, Улар, Кини, Мастер Дыга, Кинчуши Бигига, Лаха, Алтон Килега, Десюши, призер был. Он где коронка вин, Егини Терну, Тон Кмис, Маскими, Бугай Смеслега, Дюдни Дювин. Он где Анна Пермякова, Бастыга Маган, Улла Олерен, Тон Мира Павлова, Мантеник, Олахана, Минан, Маганан Рачилина, Анна Кисенша Бивит, Бу. Артас Улла, Анна Пермякова, Бетна, Будун Опута, Кирвита, Тебистенга, Кися Олера. Он где Ахсан, Билинг Тругунан, Бинога. Он где Механавар, Варган Яханнахтыр Гиттар, Джианны Бахасар Болгар Бахалах. Дере, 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 Олох, Белин Ахсамыд, Үске болу түгені еді. Бары инни бір гөсін дүйролдары болу бұл дек. Олған Яханнахтыр Гиттар керен ғанды бірде бағаралыр түгендері үйінен тос қойан келер. Олыр өнтен білеген Мира Павлова мен Махан мәні бір бәті болу. Кенеттен теяғытынан тарбағынан байтыр бәті бәт, олырын бұйка кен еқі опыт дей бәті бәт. БК опыт тебе. А то мантене опыт ранее я меня на вартон. Мастер дыга багар бастыгы докурах тихи товолу. Он лук. Мини мия бум ира павм на кура чему бастыгы кура ханим. Он то бук курах тихи мия ти. Улюх мия хмандалары мия бастыгы ти кагатры алта вот ол кагатры мия ти календар билигин. Мастер дыга ти ира мия ти ринега хурта дилар. Он ол кагатры мия салгы дертнихтар. Он бук курах тихи мия санга аттар санга. Мажин бу мажинларга санга дых Мандага Хаддада Хаддада вот беги кере Эдер Бегоста Бибала. Я киси варда, киси варда. Букар, Мира Павлова лот тягатнан. Анна Пермякова, икки досаны кэнде. Масова командагар, үш кэйна гала. Ахсанде, билингы тургунан, үш үшке. Олох тебистен киси, он оттон көрбі күрдік. Де, олох абутай кисіне көрді уд, онна де билигин. Командадын енеге көнгі тахарар хейн қапсығылыға. Үңіраллар, алтон бескерін ағарып түйір керен ардар. Окуду оттон Лия Плотникова. Неманна. Федеральный университет, онна Саина Сивсева. Саина Сивсева тур кутна девичая Филатова болар. Саина Филатова оттон. Эльбах республикасын кейлерге местігер. Кенеттон Манчары онюларын прижора. Кеден чеши бибегалах мен билабинен. Он оттон кене Нара Таглан, бәті бастығы нөмірінен үлілен кесе кіз, онтын ұтырса ачыта, әнде Лия Плотникова, Манчаран үлірі неме үш мәстілігі. Әдіркен кіз болар, кітің үнчі ғалақ түрі ұтырса ачыттан 5 сыл балыз, онтын республика чемпионатын үш мәстілігі, оны Арман Михайлович Дмитриев бірігін шерешешке көректі үш мәстілігі, онтын кене Арсия Чат Кәрен Ардарға 2 мәстілігі жұбыта, онтын Сахар республикадың абсолютіне. Дәрі, дәрі, Плотников батын эдер кене түрген сымса олар онтан Сивисевак опытынан қайылыра бағайырын білін көрек көт. Яғанын Аридағаны Саина Филатова Сивисева бұрыстығынан Улухан кене тұн. Дері тарбаған сүйренерер. Сивисева Плотникова тарбаған сүйренерер. О, дә, тәмістен кесе олар онтан манна Саина Сивисева Ари ордық күнді бала әдеті білін. О, да, бұдай әкке дері, ике тарбаған тұна спорна дейін болы. Корнай. Вот эти или Дюгар, или Тахан Халла, никакой спорной берешь лебута. Спорной берешь лебута, только три берешь ле. Он нам на улан эти. Я лох тебе стендер. Говорю, стык то стык. Финал, а то финал.
Александр Пачельский говорит, например, бафе комментарий, да, потом вот он касбили крутинги на Ким Кайраден, бан анализ он стан кайбла не жила. Он не Павла. Он там, манеме анализ он студом, он это, Аллах чуть брать он толни, где? Он где блин, корех пит, хотя было рад, а то Лия Плотникова, блин, хотя капсарен, корех пит, кини блин браста на лорор, он это раха сари кетер было хула, чара барда, он это, кадан аргаманник. Это сейчас барахнга, а регистр косполера уло. Особенно то, что когда гардар, какие кислители мне, а вот хотят бара, хорох кислители, да, эрджонер кислители, хабсилеры нар, глах плашла. Ну, когда гардар, то кислители, киндер тарбахтаро доктор булан, киндер кислители ухун, уло, бум, это было и патер, мастером там Итан, Кюрега, Астыкович. Холор Мачаро, он не лорга. Ирина Сюрикуна, Екатерина Белюская. Хасилара, Маннабу, Аяхалата, Федерация Кубога. Наталья Чинграская, Садана Осипова, Кисита. Да, Ник, Виделян, Лухан. А это будет Хасилар Болан Лахтради. Он не Павлади. Чинграская, он Осипова, Кисилера, Тон, Кюмюнген, Тавацавна, Тиктуна, Нарас. Поярхетинная таргана хандер, блин, да, тихин хаста был, логан, блин, эмискатикорега, вуз, интерьер, он да. Кихи ми хос коротор, да? Все хаткатлан коротор он. Он на котон. Блин, тургуна, сахауди республика, он самый-самый кюштах, кере ангара, бо мастер дыга, Татьяна Байшова улар, бегутон, бары кюшко бастыр, вайбыт, бары кюшко бастыр, спортсмен мыт, Анатолий Байшов, терапитка, кинтон, блин, тургуна, бо Керен Ардарутлоругар Ардахнатан Хайнин Дюгатан Сюппите. Он он же. Механава кинеме билен телевизорный коро. Олор киси барда. Лия Плотникова олох тягалах. Тягатан байтарбак кундук. Деманны метр бақты ол. Лия Плотникова. Кора кери. Ақсан де бин нога Лия Плотникова тоғыр. Он то Лия Плотникова манчара он лоргар. Ақхас юж месте о бодаган дагасты гыдзе. Кинет он республика действующей призеркада олар. Он он же. Блиген кине Ақсан де бин нога оран қапсырыны кая не арда. Он лук. Ассиент Астыров. Все, все спепен где-то. Амия протесты уренеры. Фальстарт кирта. Ассиент Астыров. Вот он, ханны. Хамадлар кисадиларын бәлі қараңыды көрегіт, тұм бұл күнчік. Анығы үйе кілін, деманның күшен бадық, қосындарын ұртылан, түркін бадық, бейге, де, үрші өтір бұт, қолыстың бөндік оңырынлар дебу. Бәлі көрелар оғыт, салаячылар, Егор Кудырин, Ашен Ата Сырып, кенче Аллара, мұнықтарда сұрылы ажалар, он тұбы кімнәк кесе ажаларынен, Илья Плотникова, бұ, күхім мұнықтан тақан қапсы ғайдарымна, ең тұрып жоқ мұнықтан сайына тивсіла. Абсолютно. Это кислород, который будет. Ахсан Юсиске, Тулы Ленин Федеральный Мусульманин, который Максол Клуб, он не влиген Плотникова, он на Сипсе. Блин, который будет, мы на фальстарте, для где? Махан Охудук, вот он на протез. О, вот он, Лия Плотникова. Мин Курабина, то. Багетл-то. Это, блин, Петр Валентинович Калдизников. Корюга. Антон, беги, против Цюрин. Судья это. Вот это Петр Валентинович Калдизников. Вот так и. Тохтолори, хо, хо, только джик. И да я, бенды, когда хаулахан, он на кихиме кирхапсу, да, вот так, где? Вот этими тактика была, чтобы
Клоуратон. Тренер Тютен, отрасачи Дигар, бедный верначий, Тинбери, Немеша, Клоуратон, Болен, Болен, Лалар Баула. Тренер Ден, Нар, Рю, Току, Духу, Дерх, Дах, Тугу, Мандр, Току, Нан, Тугу, Барон, Сепулай. Олрен Тенбир Сирин, Браула Вар, Браула Тенбир Барта, Тотал Вар. Дере. Сайна Сив Сивадемлин, Оттутан, Хайда Кисерин. Кимнаны, Каранда будет там бастыгы тутуан бағар бата маған. Онда бәвелері тут дейін барындар. Де. Че батык. Захватырын. Улан кебістілер. Де барда. О, қайда. Илья Хлодникова. О, Курен Кевин. Олы қарылақтык бая тутан. Ари дағаны әдір. Эртимнах, он оттан кыйыгы жулурда, кыйыгы бағылах. Илья Плотникова, Кутасачилдин Саина Сивсеваны кыян, дзя бәдін хаманы тыгар, Кутулу Линге Федеральный университет хаманы тыгар, кыйыны ағалла. Он оттан кәрін ардар, енекетін маңып, кубкова кешілерге қандағаны, жылыны баға бадақ өкулақтарыны дебу модум кубыгар. Бу күрек тегеге дзя кәрін ардар, жылыны бағырдылар, он оттан механ ауар келдеріме маңып болғымто. Тапдалырыгар ме, бу спорт көрінің хайдарыгар олық надлақ. Я лучше, когда техники снегодуют, финал кутук, барата, ишке, вон тут дала танка гатер, бухардалар, он там бегибу, точку на турур бут, мие плотника вон я для мие фен, мие плотника вот там пока не гарларга, а миске, улустурген никене, бумастер дыгар, дядзарат негалиратен, эльбаксидейне хитисте, Катланга то Егор Петрович, Берегаин Курегот, Вон, Бюрбек Петрогай, Монтон Бол. Егор Петрович, кине, кисеп да хылдыргар, олох, бартын аналистан, ким, қанды көріптер әмәл тоған бартын учоттан, онтон бир хамы оттон мұндыр, маджыны жедақ бұтыны бейсіз баппыт, тереніңіз күлі өтігерме, оттон онны көйбет, он оттон бартын учо бадық соттан учоттан, көріпі күді оттон Егор Кудрин, бәдің хамандытын бастығы местаға алды. Будя, эпизодер курят, уж место батас команда та, а то бу Наталья Чинграска, Данил Моисеев, Садан Андреева, Дмитрий Савин, Александр Пешенников, Гарри Дюшков, Владимир Федоров, икис место Максол, Евгений Акисен Тагаслар, он то бу бастыги место, Хотгулу Линге, Федеральный университет, где университет усуджанра, бүгүн рүгөй дене тугун билектер. Онлук, он то бу түрк күнгө хрохтиевит, түрк күнгө келивит, он то бу хрохтиегетен лучше дик. Та стадия не будет. Финал куда крутые. Он там беги, сакабут сидя, жена хергете, мне бухрахти не куренер, мне киетин киен курен. Тон бедрин биду дулахтры, бедрин олруга, гурджан, кинага гитан, кахтан, сергех. Тох суню то муран тунны тия сергех, киелер аспаттыры болу жми бегерин эринер болу. Онно. Нен хачу кишлер гудюит, он то Геннадий декар Гастегулят у нас кутуна кепсе, а не мастер дыхание бега ханны куре уйти, ханны лохан кортилер болалары, он это бо бега пандемия уйти, на хедя ветерана, да, хантан, да, манник бега берилига, такых потенциалей. Я там был токсунный был сылга кирия там манники крохтиги был крохтиги болар, он оттон белигин был токсунный и битюте, а не скинедли битюте вереме. Кемис мастер биреме, хаме биге мастер дейву, там я историалах, хаме бах крохте хечекелер, турниры улахтах, кемис мас олканеттен олуньюй бидюте и республиковый чемпионата, был гаготтон, бары мажилага петнестах ил олкуду готтон, бесе егер андойду чемпионата гатылахтах, джукуске коротка, ондон булата бу олуньюй бидюте гатыллар, республика чемпионата манна баставыттар, Россия путевка ланнар, Антон Мусустер, Шибибис, Балты Гундрериме, был беги, брат Республика, Татарстанга, Россия чемпионата в Лохтах, Мастер Бега, Олон Нотабелем Нехтере, он Антон был ГГГ, он Антон Тюмиктюр, Олон Бесигер, Анна чемпионата Тлар, Бевид Дютугар, он был Анна Китюгуля, Пятнестер, Пулога, Мажилан Бутер, Вулигентан, был Сюрин, Белигин, Мажилан Бедрин, Труптурин, Катян Кюрет, Крахтилер, как комиссия Маспулова. Он там бегает на вид, Олгнен был на тем библии, рисунок, где был Барек Кюрет, Блистет, бегает Хамсагар,
күнетер битерер, оғынан бұратын банда күріқтеге беге барытын куяр кодынан вакцинала спортсменлері келдер-келдер ебет күріқтеті оқ бұл отырар, ол ем болатын мандық беге Роспотребнадзор бары иддевлігін тұтығымыд, мандық күріқтеге ебет бұл отыралары болылар деме бегеті бағаң алақыт. Мандық. Онтан де бұл күді таңы бәс егір отын ұрақ билдирилдине анда чемпионата манна сахаригар сахар республикадан хамы тикинига туймады хочотугар де жукуска корка ытылдыктах ачу интерне кратилер боллары болонотон кас команда кас дойдукалары күйүлөрү билинги тургунотон болгени кайда тын манна бегеттен Илдар Хамыт Асенсингевич Николаев осынан бу мастардыгын кырдыктаганы анда жутамыгар тагары гайч сүгүштер Ленинград хадиен Олимпиадага тиде бир хандык тембилин кине бу илтимен илтименге тусту тухай тигер этен турур мастан деген тыктар дейтин анан булатын бу быйылгыга беги республика автономия тетерлибите сүйсүлай юбилей болар олен ол сүйсүлай юбилейне хевестен республикага рас кабанна кең тарехине ыдылдылар оннотон ол тарехине быстырыгар буми спорт улахан тарехине ми ыдылдылар хаба ол тарехине быстырыга кирен турлар ол кодду анда до чемпионаты болдун аны таханан тем бронга тылдар аксыз спортивне ойну болдун да онон тон бу бехиге ытылдар бу анда до чемпионатыгар бехиге тон үлехамнас билен ытылда туру дойдулары кытта бехинче дойдуну бехиге катехте бит ол адбах дойду калары бит онон тон кагандааны бу бата кагандаа дойду чөйлү түлү кете болары болу эми тон күтө бит онон тон состав барта россия чемпионаты кентен билде бул россия сборнын составы барта бу Татарстанга ытыллар Россия чемпионатын кеннеттен биллеге, онын тон улус быхарылак болуу, бул эми биге бу республика чемпионаты эреме не мастабыт, 12 месте болбут. Бу мажинлар Россия сборной команды кирехтере, онны путевка ылылар кенелер. Саня кайыуды, кайыуды. Да, онок, блин, это беги. Кыю, другой хода к беден, бо финальный капсулер корона харыкаян. Он это бугиси, бо награда лаганы видят для даны бегитенен калемит, да награждение на хаян даны, как дурек пой. Батас команда Алаячыта Алексей Валерий Агапов тагыста кетерген наградынды. Алексей Агапов бейтетті бұхағы республикатын сүймедеме командатын сүрін тренері олар. Алексей Агапов паға фанат кетін. Олы қағайға болу мастер дүйен барынды. Бұндықы тауы ке мастер дүйеге олы онан ұйыдар ке ұнытын. Мастер дүйен тұғын ұмпығын чимпыңында олы ұшыдық білер ке бұй. Еге ендер таққан бронзой педесалға таққан турынан көбісті. Кес месте ұттын манчаран зорын екі түгілді қиылаға. Нұроттыр ке ардыладан қаласта спорт мастера. Айшен атастырып таққан тұрар. Айшен атастырып ұтын әдір тренер болар. Кене олы атан бұ усолданулугун спортивная школа булгынга тагалан тренерден билетен он эдер тренерге биече даганы четилери бар экен эдер тренер онотон действующий спортсмен була оннук онотон бастыгы местага тон идетинен дека егор кудрин егор кудрин тон перестал үдүгүп келгер турбута олок албак булакта кутугулу лиги федеральный университет командатан де бастыгы месте болла эгин етигер Онотты бәдің қамандың бастық емес әті қарда Егор Кудрин. Оның бұл отыры тренердердің ағадылан бе өткенде тренер бұғыдынан, тіреетші бұғыдынан, хем бейті қамандыны келдіреге, әмей тіреген әбдің өлі тұғыдылар, қаз бейді кеттік, қайдық тірелілен, қайдың оңыстан кереғанда қаманды осы өттім сүйді бар болғаны бұл қаманды өнігі ме, кесіге ме, оның әлбіғі білер, оның бұл отыры бе, ағадылан бе қай.
Он не кричит, спорт это птан, спорт это птан. Он не кричит, что это птан.